Varivarāwui khorumshimli, Varivarāli rāzanglāk eina khorumra, seihā sākhuira, Varivarāwui khon nganāra da chanrāda khaleiya, phārāda khaleiya yanao saikorali Varivarāna somiranu, ichichāwui darkar kasā Varivarāna phāwui khamiya, chipem khamiya, zimiksho atam ngasāranu, rimeikapta khayāshi khangaiya yaokahoma kala church wui program committee li iwui ningkashi masotmida leiya. Hikathā aman saklāk kahaiya program atam hili Varivarāwui tui share sākhavai atam khami vang ringphālāka, ningshilāka. Lairik tamnao sāda leihaoda, ithumwui assignments, requirements kachungkha leihaoda, atamla makhaishokrarmana, kha thālala yaokahomana jihaoda, mirinli Varivarāli otram ngathara, Varivarāwui vang pao hāshoklaga okthuira jihaoda, hithāda atam khami tharan, seihā sālaga ini preikhani shimkhur seihā sālaga rāngailāk eina kharāna, chiwui vang latluishitta yaokahomali ningkashi miluishitta leiya. Ukhrulli ithum katongana familiar sāya, Ukhrulwui bazar hi shongfa teohaoda ngazek khangai ngazekra. Nathumna ungakha thang kachida traffic police bingna mic eina vaolaga, gari chi pa chi khuishok haolo, yang hānglaga manganākha masi phatmihai hihida. Da nathumna traffic police la azak lam chut leira. Thangkha, da aming mahāngla theora da. Ishi traffic police sāshilāk haiakha, strict sālāk haiakha, shongfa maintain sāda khalei ana, mic eina, jo, gari number chiyākha chi khuithuihaolo, shongfa block sāhaira da, vaoda shumlaga, Bolero number chiyākha chi, car number chiyākha chi da vaoda shumlaga, iwui brother-in-law wui gari akha lei jina wo. Awui gari hi Sumo na wo. Laga chamna haida, khayorla mayorpai, kaherla maherpaimada, workshop li khuivālaga, half katat kahaina wo. Laga mangā shong Sumo khanung shong khi lam theimana wo chi, da yang ithumla phaktalāka china ra, traffic police pa chi tāmamanlaga, gari number chiyākha chi khuithuihaolo, da wo tāmanlaga chili, gari chi thei china, chi chi khi gari khalei chi. Yanglaga, gari da hāngzanglaga, phamda thumda, khi gari khalei chi khuihaolo da, hāng chida, yang ina da yang. Ina chi, ina example chi theilaga, yanglaga, ithum Tangkhulnao ithumbing hilila, ithumli yanglaga, mibingna, asta hibing hi khikhala chang, khi miyurkhala chang, Vareshi kha mavareshilākhala chang, da, thāda mayangkhuida leikhala, mahāngshida leikhala, kaji hi, da iwui tuihaoli chi phaningkhui ngasangai kajina. Company li, hotel li, bar li, salon li, showroom li, call center li, da sāserda lei. Ithumli yanglaga mibingna yang, khanuk eina yanglala, mangā eina yanglala, yanglaga, ai hi Vareshina da, mangapatlākla, mapangapatlākla hāngshapda leikha, maningakha, as khilākla matheimana, chi leikhala, kaji chi, chi rimeikapta hāngngaiya. Chieina ngasoda, ishi Ojā Reverend Yarngam, Ojā Yaokahoma Association wui akhava sāda leilaga, i pastor ministry haophokta, apong kachungkhali katomrāmi kahaiya kathāna akhana, chieina thāda i khayāshilāka, achon ameida, thāda khuilāka. Ina phaninglaga mai, city li pamhaoda apong kachungkhali ringphākhamei leira. Kha lāk kashonga, ina phaninglaga pastor kasā kaji hi, pastor khangasā kaji hi, ithumwui Tangkhul context li, ithum Tangkhulnao mang kaji apamli, kasānala ringphāmei nika dala phaninga. I rāna lumashanmida, zingkum 15, phangā chaplain, tharā pastor da zingkum 15 Vareli otram khangatha samphang ngatharai haira. Hiwui alung hili, ina ministry sākahai alung hili, ina phaninglaga mai, yarui mangāliva, oh, pastor da ringphālāk eina, khayākalāk einava, thāda khuilāka. Chang, kha pastor ithumwui mirin hi, ina phaninglaga, atam kachungkhali lonely sālāk kahai mirin ringda. Chang, ithumnava yaruili theihaoda, ai pastor va kachot mangavāt leimara, ringshi mangavāt leimara, khavāt mangavāt leimara da phaningda leipaiya. Mai, Varena thanmi kahai yaokahoma sāhaoda, ithumli pangshap mipapamma, khangshapla mipapamma, kha mikumona. Mikumo khavāt kachungkha leiya, khangazan kachungkha leiya, ngashei papamma, darkar lei papamma. Kashap eina tangda yaokahoma ithumwui wuklungli, yaonaobing khanang kazāda khalei, naopharāda khalei, hospital li pamda khalei, katongali vāshungngaisera, seihā sāmi khavai vang hotnalāka. Kha yaokhoma i kazā kahai tharan, iwui shimkhur kazā kahai tharan, member bingna, "Eh, ojā, seihā sāmilei kho, achon aniwui vang seihā sāmilei kho, naowui vang seihā sāmilei kho," da hāngkharai machungmana. Mibingwui kasak atam chili, ini preikhani maleilala, phākhuilaga, mibingli shimkhurbingli fundraise sāmilaga, cho, ashi sakda leiya, lupā thingkhamang khangchonmila cho, shākhamang chonmila cho da, kachungkha raise sāmikahai leiya. Kha ini sakkahai tharan, iniwui vang, mili pokida saklāka. Chieina saklāk kahai atamla kachungkha leipapamma. Henri J. Nouwen da phaolāk kahai ithumwui pastoral theologian na, ana awui lairik akha, The Wounded Healer da. Yaokhoma ithumbing hiya, ithumwui khamazā mamanda, iwui ashee ngayi mamanda, khamazāda khaleibingli ngahākhavai vang hotnada khalei mina da ana awui lairik pihaida, ina phaninglaga mashunglāk eina khui. Chang, ina yaokhoma sāda saklāk eina pokngaiva, yaokhomali, achonli, shimkhur naongarābingli, ithum phaptāmeida yangsangmisa. City li kapamna, hili yāmgui khalei maningmana, ithum machiliva yāmguinao sākhuilaga, maloshailalala, yāmguinaowui eina lokhuilushai, lozāpaiya. Chang, tolop, ithum pastor tolop, khangachā Tangkhulnao pastor wui tolop machumphungla chang, Tangkhul ithumwui concept li pastor bing hiva kharingshi phungra, struggle sāphungki kajina, kaji ning leihaomo, lemlāk eina okthui ngasakra kaji maleimana. Aruirui ithumwui college li pamda khalei Hmarnaobing, Paitenaobing association na full sponsor sālaga, awui fees, shimkhurwui kashak kazā, naongarāwui school fees na katonga sponsor sālaga, kachāngchāngwui tolop 45,000 milaga tātamda khalei tarākha leidalei. Ithumna reisangmeikhar kaji, ithumna Vareshi rimeikhar kaji miyurmanga. Kha ithum chiwui pongli tarākha vātdalei. Chang, city li kapamna, ina phaning i exact matheimana kha, ojā preikhanili shimkhurli mida tolop chi kayākha chungkha matheimana. Mathāmeida kha yangmilu kaji chi, yaokhoma sāda ina chi saklāk eina nathumli appeal sāngaiya. Aja Tangkhul ithumna yaokhoma shi shimkhurla mathei, politician shi shimkhurla mathei, longwui kathāna shi shimkhurla mathei, laga kachungkhana every family na Tangkhulna struggle sāda khalei rai hi drugs and alcohol. Arirai kashai, arirai kakap, zamkhor khamang kaji hi Ukhrulli aku hadang mayāsangdalei. Chang, mayāsangdalei. Kala mathālāk eina yanglaga post COVID, COVID wui thili, kachungkha hanunglaga ot maleila ungpamlaga chili pāmang shailaga kachiwui. Ukhrulli na mangwuiakha, kachāng kachida maningakha, kachāng ngataklaga, Ukhrulli overdose na mathimana kaji maleimana. Kanda shaochinga, Hunphun Church wui, Phungyowui, Villian wui, hiwui, ngahānakha overdose na thihaowa chi, kachimanga. Kala thida khalei hi kachungana zingkum 50dawui azing hina chungmeidalei. Ariraiwui kazāt hi, addiction wui kazāt hi, ariraiwui kazāt hi, matheimana. Akhonla mashāmana, iwui shim rākahaisai, nanaomayarali, nanaolavali rāzanghaisai. Avāva kachungkha hiwui vang eina mapi mapam kaji, chang, ngataphup makaji, tarākha leidaleiya. Chang, tarākha leidaleiya. Athum ithumwui clubbingna inquire sāyanglaga kahāng athishurda number 4 hi khareli Burmawui eina kashoka, Burmawui eina jiakha Chinawui eina ungkatā, Burmawui eina ithumwui Golden Triangle li da leihaoda chiwui eina ungtāda khalei drugs hi quality la mathāmei, amanla sakmei. Chieina zingkum 8, 9 kaplala overdose matāmana. Tālala ngahākhuipai. Ara Ukhrul district li aming mahāngkei. Chang, ithumwui ngalemli miyur kateina chili number 4 hi semda khaleina. Quality makapaimanei, aman paimeikharei. Khareli shora kahi lupā 500na, 2000na, chieina sakhaoda makapra sāmanei, ara 500la samphangda hāngdalei. Kha chi kaplaga kachāng thumli rāra overdose sāda khalei, pemda shokdalei. Ithumwui khanuk shingāli, ashi church, ishi church makhaila, pui pemting eina khamang kazā, addiction kaji yang eina mataisanglaga, rāra thisanglaga, church ithum hina kathāda ngararshikhala kaji hi matheila leida khaleina wo. Kala church ithum kachungkhana ningtākhok eina pamda khaleina wo. Shim semngaroklaga, ngahānngaroklaga, office semngaroklaga pamda khaleina wo. Chang. Iwui burden akha. Chang, iwui burden akha. Atam tharan hi naongalāva kathum, naongalāva soka phokhaira hili, pray thanphunglaga city li paira tamki kaji hi, langchotnaiva, kha ina phaninglaga, ya, kachungkhali camp li zatda, teenage camp, youth camp zatda, kachungkha, arai shaida khalei, zāda khalei, kapda khalei, mangda khaleibing chi, athumla, phāngaina ye. Kha athumli phākhangasak hi seihā sāmira kajina mashap jila. Thukmeida counseling sākhami, psychological reverse sākhami, technical help tarākha tarākha sā jila. Kha ithum Tangkhul pastor ithum kachungkha hi equip masā jikho. Athumli handle sākida mathei jikho. Chieina phaninglaga, ya, athumli mathāmeida ngachonmingai chang, kha ngachonra jiakha i tamkhui tarākha sāya kaji hi, chiwui burden tarākha leilaga aja Bangalore li Bible rātamluishitke da zingkum 15 thili rākatamde. Classmate bing, iwui naongarābing thāmang, zingkum 25, 26, 22, 23 bing sola rātamda lei. Lairik kapāwui kachot kha yang, athumva sākapā kha phaptao, iva phangā shim pāda kha phāmatarama, da ngayā pung 2:30la pi, 3li vāpi, da yangmamei ara pick up sāmamanda lei. Da chi ithum shimkhurwui reality ne. Ya, reality ne. Naomayara akhamang kaji avāva, naomayara thidang hon, avāvana rālaga pāngna henjai rāsākhuilaga, ya, ojā, ani ini chingri haoke. Naomayara akhamang jikho, saklāk eina naoki jikho, kha athidang hon, avā eina avāva hi, ya, ojā, ani ini chingri haoke. Jite. Chikathāwui stage rākahai thei chi. Laga chi khipāshi shimkhurli excuse sāmaningmana chi, iwui shimkhurli, nawui shimkhurlila, akhon mashokla, matheila rāzangmamanda leine. Hili church ithum mathā response sāngikhala, kaji hi saklāk eina phaning darkar sai. Kala hi Ukhrul mangli maningla Tangkhulnaobingna kazat apamli Bangalore li vākha phungvāhao akha chi, Shillong li kakha phungkahao. Chonthang i marāchangranglakha Shillong li kā i camp vāda, laga chili ithum Sunday thang hon church kālaga ngayā chi phazangrumlaga pamluilaga call sārāsā chi. Ya, itao Freddy li, amei Freddy thaklo hili overdose sālaga pamda lei, shongfali pitai leida lei da. Yang, Tangkhulnao chi, chiwui kazāt chi, Ukhrulli matangla, athumna khavāva apamli phungvāda lei. Hi ithum ning mangasharkha, ithum hiwui vangda ithum prepare masākha, ngaironronda ngayaorāki kajine. Yang, hi Tangkhul ithumwui vang, ramei, ithumwui vang sakmeikap kajiya. Sakmeikap kajiya, rai akha ngasāda lei. Okay. Achiva, i kasāng khatili makhuilapai matheimana chang china achiva atam khuilapai kho. Nase, khangmilo. Ina hi hāngching jine. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, tharuk thang hi, iwui ot, iwui ot mangā, iwui shimkhurwui, iwui da tharuk thang pura khuilaga Sunday thang hon mang hi Varivarāwui vang kachingda mamirarmana kaji hiya. Ojā, issue service sāngnaiye. Chang, pung 2 sāngnaiye. Tharuk thang makhanang makazālākla, kula kashi mashoklākla, ringkaphā katonga samphanglaga okthuikhavai vang, Varivarāwui sokhami ningchānglaga, pung 1 Varivarāli da mamirarmana. Lecture sākha, ojāna rāmatuilaga, pastor rāmatuilaga, or whoever, speaker rāmatuilaga, mi hangmati kahai, hangmang kahai kha, sāngnaiye, jiakha, ithumwui Vareshi kathāki jikhala. Kali rarsangki jikhala. Fast food, fast food, fast food, home delivery, katonga kathak, kathak, kathak mang phāda atam hili, ithumwui shitkasang sāda phāra jiakha, sāda rarsangra jiakha, ithum ngaphok phunghaora shingrabing. Manganingramra. Mararsangmara. Prohowui zimiksho, Vareli khokharum atam, ningtonglāk eina ithum khamisei. Chang, khamisei. Nathum Ukhrulli pamsābing kapam theilira. Shirok khida rock concert chi thei chang. Bakshi Ground li, ngayā pung 7wui eina ngathor pung 3. Kazing sosoro, seat la manganmimana, leivāt chili, thālala chili, ngayāla pongda nganing pam vāpamla, machot jide, kasikla masik jide. Laga church rāpamlaga seat thālāk eina ngankhami fan shāmiserlaga pamda khalei, pam hili pung 1 pamlaga ning rākahai jiakha, ithum Vareshi chi, ithum shitkasang chi, Jishuli leishiya kaji hi, i Vareshina, formally religion da hāngakha Christianity da kapida khalei chi, chang marakhaliva kheklāk jide. Chang, ithumwui shitkasang hi, ithumwui Vareshi kaji hi redefine kasā darkar sāda lei da khui. Chang. Okay. Athang ishi yaokho manam thālāk eina seihā sāsangmihaira. Leikashiya, khayāshi khangayiya khararnaobing. Chang, avangarābing, avāngarābing. Nathum khaleiwui vang ina yanglaga church, ishi Bangalore church hilila, nathum rākālaga nathum leikasā, nathumwui zatheilaga kachungkha lumsanglāka, ringphāsanglāka. Ajawui Bible tuipam hi, chang, Bible tuipam hi, "The glory of young men is their strength, and the honor of old men is their gray head." Bible tuipam hi, khararnao kachiwui, rarkahaiya kachiwui, awui khayā hiva, awui tekhamatei hiva, kuisam kacharli leiya da kahāngna ji. Kha chiwui Bible verse li pākha, chili pākha a hi chimang kazat maningmana. Dang? Khararnao mang kaji kazat maningmana, chili khanuithot, yaronnao, thuipop, kachina khararnao kaji hi compare sālaga hāngngaida leiwo. Chili pākha, yaronnao pingpangshapda khaleiya yaron ngalā kaji hiva, athumwui tekhamatei khayā kaji hiva yangli lei kho. Ngachangkāda, chang, yang shichinda, pheipāng ngavengda, ot sākha chili athumwui tekhamatei lei kho, pangshap lei kho, da kahāngna ji. Kha, in reverse or in opposite, kha khararnaobingva athumwui pangshap tekhamatei kaji hi yangli maleiluimana. Yang sudhaira, shimānhaira, kha kuisam kacharli leiya, da kahāngna ji. Chang, athang ishi azarvana pākahai Bible tuipam chi, laga Proverbs 16 wui 31 chili pākha, chili pākha, kuisam kachar hi tekhamateiwui azakna, laga china makupmada azingli pākha, Varivarali kathei ngasoakha, kuisam kachar mang maningla, kuisam charkahaiya avava hi, avāva hi, ayiva hi, Varivarali theiakha, chi tekhamateiwui azakna, kajina vai. Chang, tekhamateiwui azakna, da hāngda lei kho. Ara, chi hailaga, Bible tuipam khani chi hailaga, teomeikha, ithumwui rarkahaiya kaji khararnaobing kaji hi, athumwui mirinwui reality kathāda lei do, mirin hi rarkahai tharan kathāda lei do kaji hi, akha khani hāngtāngai. Athang ishi ojānava 50 da hānghaira, chang, 50 da hānghaira. Ithumwui lairik pāyangakha, pāyangakha ithumwui khararnao old age kaji hi, middle old age, later old age da khani khaida lei. Chieina middle old age kaji hi till 55 or 60. Kala later old age kaji hina 60 to ithumwui rarmeida. Chang, zingkum 45 to 60 hili khararnao sengsenglala thākhameiya. Chang, thākhameiya, nganuikhameiya khararnao. Laga 60 to chiwui thili kharābing hina ithumwui naokhameiya kala rarkhameiya thot da athum lairik kathemabingna da khaihaida leiya. Kha khanini chi khuilaga, chang, khanini khuilaga ithumwui khararnao kaji hi zingkum einava hithāda, hithālāka dava old age kaji hi khaishihaolapai. Kajiwuivang khala jiakha ngashan miyur khangatei athishurda ithumwui zingkum phasā kaping kapang okkapai kaji hila ngatei papamda lei. Chang, ngatei papamda lei. Ithumwui college li ishi mainland India naobing, athumbing hi 45 kaji hi sārkahai de. Ithum tholabing hi kuisam charser de chili pamda leibing chi. Yang zingkum ngahānakha uncle da hoshika dala phaninglaga ngahānakha 44, 42, 41, 35, 37 chili de chi. Na aram shongva thakmeida rarlaga thakmeida sār chili de. Ishi Tangkhul hiva, ithum miyur michat hiva, ithumva rarsangshimei. Chang, kala okpaila okpaimei lei de chi. Chieina khararnao kaji hi zingkum eina hithālāka kaji hi exact va hāngshilapai. Kha in generally, thāda ina 55 or 60 da chieina khuikhavai sāka. Chang, chieina rarkahaiya old age kajiwui zingkumli, mirarli, kala chiwui stage li kākahai athumbingwui mirin hi kathā khala jiakha, lairik themnaobingna hāngda, athumwui stage hiva from self-sufficient to towards helplessness. Old age, senior citizen kaji hi, khararnaobing kaji hi, atam akhaliva, yang leisāhaoda, themthangmei sāhaoda, otpam phungsāhaoda, mili depend masāmana. Ana pheikhui, ana tānkhuilaga ringphālāk eina khipāli khi depend masāla okthui kasāna. Kha ara rarsang mamanda, yang ngazan maman kahai vang eina, thangkhamei shuta maman kahai vang eina, masākharar, mavākharar vang eina, ara mili depend sāphok kahaiwui atamna da hāngda lei. Ina athang hili kangning kahaiya, avangarābing, avangarābingna hāngshi jiakha kachungkhana chi mei ara. Ara, naongarābingna la sālu chi sārama, kaji hi, yang, chi hānglāk, hāngzālākda, ishāvā hi 78 kahaira, ishāva hi 75 kahaira. Chang, arui pastor sāfui, aniwui khanaowa pastor ngasāhaolapai. Kha, ara, ishāvāna pastor sāhaoda awui tolopnao teomeikha ungzangla jida, chi maningakha khangatei eina, apong eina phākapai apong khikha maleiluimana. Or government ot sāsāsi kajiya, retirement tāhaida mirin chi shimli pamkahai atamna. Da khararnaowui thot kaji hi, chithāwui atamna ji. Chang, khalatta, atam akhali ping pangsāhaoda, ana sākhui, ana pheikhuilaga, ana tānkhuilaga, ringkasāwui eina, ara mi hi, mili chihānphok kahaiwui atamna ji. Aja okathui hi manglāk eina ngahānda khalei atam. Chang pheisā apong shāngkhavai, ringphākhavai kaji apongwui shongya shong eina, yang eina phākhuida khaleiya competitive world atam hili, atam hili ithumwui khararnaobing hi, athumbing hi khikha masātheila, yangla maleithu, kuingatok einala contribute masāpaithu, thāda shimli pamlaga naongarābingna, arazangarābingna phāungkhami, khuiungkhami chi zālaga kapam chieina, athum kachungkha hi insecure sālāk kahaiya thought na da hānga. Chiwui stage na da hānga. Chang, mirin hi, ya, naongarābingna kashamhaosi kaja, iri hānna maleishimada example chi ko, maleishimada, shimteo chi ja, kathā mikhalei chang da, athumwui stage rākahai tharan, khararnao chi atam rākahai tharan mirin hi secure masālākni chi, ning malumlākni chi, khiwuivang eina, awui mirin hi ana mapheizārarthu chi, maphāzārarthu chi, mili chihānthui kahai, chiwui atamna da hāngda leiya. Chang, hāngda leiya. Independent survival to dependent, and later just to survive. Chang, athā hāngngaira. Atam akhali preikhani aniwui sākhangai sālaga, apong phākhuipai phākhuilaga, shaikhangai shailaga zālaga okthui kasāwui eina, ara ani preikhani rarhaoda, chothaoda, anina khikha masārarluila, mili chihānthui kahai. Naodava, ai, thāda ringkakupaira. Chang, thāda kathi honkapamna, kajiwui stage rākahaiya atamna da hānga. Chang, rākahai atamna da hānga. Kala hithāwui atam khararnaowui thought kaji atam rākahai tharan, zingkum hangphangā, sorry, hangtharuk, da langkahai atam tharan, mirinli goal mangavāluimana. Iva ajakum hi sākhuira, ajakum hi sākhuira da plan mangavāluimana. Ithum aja khanthotbing ithum kachungkha ringphāda khalei hi, ajakum zingkum i hi tānkhuira, shim semkhuira, hi degree earn sāra da ithumva plan leihaoda mirin kharing chi ringphāmei, positive sāmei jila. Kha athum khararnaobing hiva mirinli chiwui goal plan la mangavālui jila, thāda arangarābing mirin yanglaga, naongarābing mirin yanglaga pamthuihai atamna. Chiwuivang eina athum mirin hi rara suitā mamānda lei da hānga. Chang, physically decline, loss of personal dignity, low self-esteem due to non-productive person in competitive world. Zingkum hangtharuk kākahaiya, hangphangāda phangā kākahaiya, athumbing hi, or hangphangā jaosei, hangphangā kākahaiya chiwui atungbing hiva, mirin hi ara kakā atamli maningluimana. Kala atonli kākhanganing atam maningmana, mashotā mamān kahaiya atamna. Chang, mashotā mamān kahai atamna, phasā shong jiakha, yang eina sākapai, sākashap, zatkashap, sākashā katonga chi ara rara suitā mamān kahaiya atamna. Atam akhali yang pangshap leihaoda, matuitheihaoda, society li, tangli, church li, ngavenglāk eina otram sāsāhaoda katongana khayāshilaga demand sākasā chi, ara nawui yang kuphokhao, masārarthu kajina shimli ngapamhao, chieina na, ya, iya, iwui mirin hi khayā maleiluimana vai. Chang, da mina mashinphokthu. Of course, marakhali darkar sāda occasionally khararnao sāda nali kaho atam vāsālapai, seihā sāmilu da hosālapai, kha chi maningakha nali yaruili panglāk eina demand masāluimana. Atam akhali maholāk eina zaksāwui eina kasā kashi mipamhai atam. Chieina, ya, iwui mirin hi, ya, khayā maleiluimaka, value maleiluimaka da self-esteem, khalattawui mirin hi da nemlāk eina khuikahaiya atamna da hāngda leiya. Chang, hāngda leiya. Hi ina arui hāngda khalei hi lairik pākhuilaga kahāng mang maningla hi rarkahaiya mibingwui reality na. Chang, reality na. Kha, lairik pāyanglaga, lairik pāyanglaga, okathuina hāngda, okathuiwui arirai hi mathāsangmeikhar haoda, zingkum hangmatiwui mangāli, mibing hi okpai kasāwui eina aja atam hili yanglaga, mikumowui lifespan, mikumowui okkapai kaji hi mataisanghaira jiko. Chang, ringkaphā paoda chi, mikumo ithumbing hi okathuiwui arirai kashak kazāli khamathā kaji kachungkha leihai vang eina, mikumo ithumbing hi ithumna mathālāk eina phasā care khuiakha okpaimeida okthuipaiya da hāngda lei. Kala zingkum hangmatiwui mangāli okthui kasā eina aja okthui hi ithum hi sāngmeida okthuipaiya da hāngda leiya. Chang, hāngda leiya. Ishāvā long, iramli mapammana, pastor sāzatda, marakhali shim ungakha, ning teolāk eina, ning sālāk eina unghāngvaiya, ya, iwui tholabing chi thuimamānhaira da, chungda maleithura. Da chang. Mashitlāk eina ngaso kasā, ot sāngarum kasā, yarnao sākasā, chi thimamān kahai. Chiwui atam. Preikhani sāda ringphālāk eina ngayurshang ngayurrāda leikasā chi, preiva thithuikahai vang eina, gahara thithuikahai vang eina, mirin hi lonely sālāk eina okthuithuikahai atam. Mirinli khavaknao sāra da, mirinli akha sāra da, preikhani sālaga, zingkum hirankha okthuirārumkahaiya, preikhani akhana thithuikahai vang eina, akhana rithuikahai vang eina, gahara chi, preiva chi, lonely sālāk eina okthuithuikahaiya, chikathāwui atamna da hāngda lei, old age, khararnaowui atam tharan chang, atam rākahai tharan, chithā hi chungmeikharda shoka da hāngda leiya. Atam akhali, aniwui makali, ava avā sāda, naongarābing puiting eina, yaronglā puiting eina, naongarā puiting eina, table li phāshak phāzālaga leikasā chi, naongarābing hi mathang mathang ara shim pāmamānda, ichichāwui shim tunmamānkahai eina, animang pamthuikahai atam. Yang, ishāva ishāvāla chi, ishi chinaongarā chiko de. Yang, ishi chinaongarā chiko. Ishi pastor sāzatda pamkachida, yaronglā puiting lumlaolāk eina ina phanit phanao sākahai ishāva ishāvā ringkaphā chi kapai maning jide. Chang, kapai maning jide. Ara mathang mathang ishi shim pāmamān, pāmamān, arui ishāvā Mailengli pamda lei. Animang pam jide. Ishāva chi marakhaliva ithum ungakha, yang eina chaplaga, ina naongarā hiyākha pharākhuilaga, ili khipākhala, inili khipākhala mangasopamma, ini rarhaira, avana avā ini rarhaira, chothaira, china inili sheba sākhavai mi khipākhala makhalei. Da mirin chi khararnao sāmamānakha, thāda lonely sāmamānkahai atamna wo. Ishāvāna marakhali, cho, naongarābing hotālaga tālu, tālu. Ya, ina, avā, langzarnai wo, jiakha, hey, inao. Ava inimang kasārnao masāmara kho, naoda nathumna sārā sāra kho, jide chi. Ilila china, ili trigger sā jide, ning mathingsak jide. Da ithum khararnaobing hi, chikathāwui atamli ringkahai atamna wo. Chang, thāwui atamli ringkahai atamna wo. Psychologically, zingkum 55 kākahai, or arui hāngda khalei khararnao thotbing chi kachungkha hi depression kazāt kazai chi, ning kateowui kazāt zai chi, ning khangashewui kazāt kazai chi, maphonglapai, mahānglapai. Chang, preiva thikahai vang eina, ot maleithu kaji vang eina, ngalang mapheirarthu kaji vang eina, o ngalang mapheirarmada naongarābing ngasopamlaga, naongarābingna khayāshida masā kaji vang eina, arihavana mathāda mayangsang vang eina, kachiwui ning kazāt kazālaga okthuida khaleiya khararnao ithum alungli makhalei maningna, kachungkha leiya. Kala thāda zingkum rāsangmamān, asang zangmamānakha, kathi kaji hi thangkachida ningli, atam atamli ya, iwui kathina haira changda, rarra phaningda khaleiya atamna da hānga. Chi, arui hāngda khalei chi, shilāk eina old age, khararnaobing chiwui mirin, athum azak chi thāya kaji chi, teomeikha kahāngna. Ara chikathā mibing chili, hili Bible na, athumli khayāshilu. Athumwui tekhamateiva, chang, athumwui tekhamateiva, tekhamatei khayā kaji chi, kuisam kachar lei kho, kuisam kacharbingli khayāshilu da hāngda khalei hi, khili kahāng khala. Chang, khili kahāng khala. Khani hāngngai, number one li, okathuishong eina hāngakha, ithumwui mangāli pamda khalei khararnaobing hi, avangarābing hi, avāngarābing hi, nana ina mamazaprang kaji, mirinwui experience kachungkha, katung kakā kachungkha mazapkahaiya mibingna. Kasakwui, ringkaphāwui, ringkashiwui, kachotwui, kachungkha khāngrākahaiya, ina college li matamkhui kapai, nana matamkhui kapai, mathemkhui kapaiya experience leikahaiya, avangarābingna, avāngarābingna, khararnaobingna. Mirinli success, failure kachungkha face sākahaiya. Hithāda sākha shoi kho, hithāda sākha kulashi kho, hi sākha maishi kho, hi sākha athei mathei kho kaji hi, nana ina maringrang kaji mirin chi kānri kahaiya. Nana ina aja zatda khalei shongfa chili shākashida thingkashida zatkahaiya avangarābingna, avāngarābingna. Mirinwui battles, mirinwui rai, ithumli, ithumwui mamangli kachungkha rimeikharda ngararlaga yuikahaiya khararnaobingna, avangarābingna, avāngarābingna. Chang, avāngarābingna. Mirinwui kashim, mirinwui khangama, mirinwui kakhā kaji hi, nana ina mashai mamazāranglakha athumna zāriping kahaina. Chang, athum theimeikharra, hi shaiakha shimei, hi shaiakha thura, hi shaiakha hashei kho, hi shaiakha ngara kho, hi shaiakha kazā kho kaji hi athumna theirikha kajina. Na athumli khayāshilu da kahāngna wo. Athumwui kuisam kachar chi, chi tarākha gain sākahai, chikathā tarākha gain sākahaina, chithā tarākha phungda leiya kaji chi, chi kahāngna. Chang, chi kahāngna. Ishāvāwui avā eina ishāvawui, sorry, ishāvāwui avā eina ishāvāwui ava, ishi awo eina ayi hi kasāngkha okpai de. Chang, ishāyi hi iramwui women wui pioneer de, women society wui chang, ishāwo hi athum founder maningmana kha pioneer li zang, ishāyi hi founder na. Ishāwo hi zingkum 105 okthui. Ishāwo hi, ko, ishāyi hi exact matheimana kha ana sāngmeida okthui, okpaimeida. Laga ani hi zingkum ishāyina rarmei ji, laga zingkum 3 lāngda ana mati kala a sāngmeida okpaila okthui ji de. Chang. Mirinwui kashok kazang khararchan, shimkhur khararchan katonga, ishi katongana de. Iramli kateokha case shokhaira jiakha, ram eina khongnainaowui case shokhaira jiakha, area wui mibingna rānganā de ishāyili. Ishāyi hi ning mathinglāk kawo. Chang, ning mathinglāk kawo. China avāvana khararva sāda shichinhaoda khararnaowui khararchan tarākha hānga. Japan rai atam, Japan wui mamangli khareli Naga eina Khongjai rai sāi jimo. Chang, chi rai, chiwui khararchan atam, chang, Pettigrew ungtālaga, Pettigrew ung atam chi thāda i thāda leisai kaji khararchan tarākha lei. Chi ithumna lairikli phālaga samkaphang maningmana. Luiwui maram, shimwui maram, ramwui maram hāngda khalei, ngashan hāngda khalei chi ithum kathei maningmana. Thisam chithāda mayon sākhui ringrabing, hao atamli, thāda harkhoi yangngai chi tarākha hānga. Ishi, ishāvāwui avāli awo kaphā hoya, awo kaphāwui avāli yambuk hoya, yambukwui avāvali vangam hoya, vangamwui avāli latkhai hoya, latkhai awo avāvali thot shini hāngwo. Ishi shimkhur thot china hāng, ishāyina, sāda hāngsa, athumli hāngda kahai chi. Chi kathei maningmana. Chang, ithumwui naongarābing ajiwui, awo vangarāwui aming mathil zangleilaga. Chang. Chieina mirinwui, ithumna wortam chungmei tamkhui shikhui okathuiwui exposure chungmei kharda lei jilala, mirinli experience eina mazap kahaiya, ringrā kahaiya, nana ina zatda khalei shongfa kaphung chili shākashida kānkahaiya chi, avangarābingna, avāngarābingna athumna theiya, chi mashun makhui chi, athumna mazap yangkahaina, chiwuivang eina athumli khayāshilu. Athumwui kuisam kachar chi hi thāda kachar phā chi maningmana, experience kachungkha makānrā kahaiya, avāvangarābingna, khararnaobingna, athumli khayāshilu. Athumwui tekhamatei chi lei, kaji chi Bible na chili kahāngna wo, khareli, chang khareli. Kakhaneli, Daniel lairikli pākha, Revelation lairikli pākha, chang, lairikli pākha, kuisam kachar kaji hi, thangmet, awor, hili hānghaida lei. Kala Daniel wui vision li, Revelation chili pākha, Jishu Khrista chi, Varivarā chi, kuisam charshi eina da zangli de, Bible li pākha. Chieina chiwui interpretation li pāyangakha, kuisam charshi, Varivarā hi kuisam charshi eina da hāngda lei chi, one, purity. Tharmathenglāk kahaiwui, tharmathenglāk kahaiwui, morei makhangavaiwui, akhana. Kakhane akha chiva wisdom and knowledge. Theivāser kaji, theiser kaji, okathuili shokkahai, shokda khalei saikora theiser kajiwui, chiwui thāda, kakhalatta. Da chili ngasunlaga, kuisam char kahaiya ava avāngarābing khararnaobing hi, athum hi awor thangmet kachungkha phungda khaleiyabingna, athumli khayāshilu kaji chi Bible na chili kahāngna wo. Chang, Bible na chili kahāngna wo. Chieina, atang ishiwui Bible pāmivana hānghaira. Kha, mirinwui experience kachungkha phunghailala, theihailala, kachungkha mazap yanghailala, theihailala, samchar kahaiya avava chi, avāva chi, kharara chi, awui themthangmei mang eina tanghailaga, Varivarā mangasothura jiakha godliness, Varivarāli kathei kaji hi mangasothura jiakha, awui wisdom chi, awui thangmet chi, sākakā maningla, sākakhaiya wanthuihaipai. Rot marat ngasaka wanthuihaipai. Chang, aja Tangkhulli unglaga, aruihon hi net maleimada phānada lei. Maningakha yangna, net leilaga, YouTube li kachāng kachida, Facebook li kachāng kachida, tara kazang mang chang, case sākhangarokwui, shang eina, ram eina, church eina, meiphungwui case, tara zang shonshon, case sāngarok shon leida, da case sāda khalei chi, khipāna sādo? Ithumna masāmada. Mangacheral pamda khalei, meiphungli pamda khalei, khararva china, avāva china, ayiva china, awova china, ishina mashung china, ishina thā china da, athumwui advice eina zat jida. Athumwui judgment eina zat jida. Athumwui descendants da jite. Chang, china hāngda khaleipava, mirinwui kaphā kashi kachungkha mazapeng kahaiya, theikahaiya, khara hi, khararnao hi, awova hi, ayiva hi, avava hi, avāva hi, hili Varivarana sohaira jiakha, ramli, shimkhurli, shangli, sākakāwui, kaphāwui, khamashung thotchan hāngmilaga, rarsang kachungkha rarsang jila, rarsangpai jila, semkā jila, kha chili, kachar chili, thangkhamei chili, Varivara mangasothura jiakha, nawui wisdom, nawui knowledge chili Varivara mangasothura jiakha, kakai, katek, kakapik, khangapai, kachili akachang sāthuihaipaiya. Da chi Bible nala chi hāngda khaleina. Chang, hāngda khaleina. Avāvang, avāngarābing, khararnaobing, leikashiya, khayāshi khangayiya, khararnaobing, avāvangarābing, aring thora kāda khaleibing. Nathumna ringkahai, nathumna mirin eina mazapengkahai, ithumna mangtānkhuirarlākmana. Chang, mangtānkhuirarlākmana. Atam tharan, ara nathum hi, yang eina kachungkha masārarluimara. Ngalāngla mapheirarluimara, pheisāla apong maphārarluimara. Nathumna arui sā, arui atam tharan nathumna sāpaimeikap kaja, nathumna mathāmeikapda ngareokapai kaja, shimli pamlaga, meiphungli pamlaga, naongarāli, arangarābingli. Naongarābing jiakha nashi naongarā maningla, khongnanaobingli, mirinwui khamashung chi hāngchitheilu. Kaphā chi hāngchitheilu. Nana zingkum 60 ngarākahai, Varivarali ngasoda, Vareshi avāva sāda, avava sāda nana ngasorākahai, seihā kasāwui khangayam. Church kakāwui ringkaphā, laa kasāwui ringkaphā, church otram khangatha ringkaphā, chikathāwui khararna hāngchitheilu. Chi thangmetna chi, chi lanlāka. Chang, chi lanlāka. Ishā avākhar, arui ishā avākhar, ishā avāwui ameiva hi, ishā avākhar hi arui thāda 80 thālāngngairara. Ava iram Vareshi haokaphok kaji hi, ava teenage kaisai jimo, thāda, ithum adolescent, zingkum thāda 9 thā kaisā matheimana yang shinchat. Kha a mathei jino wo. Ana hāngda, iram Vareshi haokaphok chi, mahar thing eina shimnao sākhuilaga, meilā shālaga church kāya. Ngaleili pammei. Kha, kanda church kanda khila, ithumwui Japanwui bomb, chi bomb, ithumwui acho chi, chi shaohaira jiakha, katonga church rākakāwui ringkaphā, church kakā mahonrarmana jida, kanda kashao mahonrarmana jida. Laa, church kuphailaga phonna church wui eina marching sālaga, chichā, chi, shim mathānngaimana jida chi, ithumna experience sāmaningda. Vareshi kasāwui khangayam chi, aram leithura da, khararnaobingna khang, nathumna mazap, nathumna mazap jida chi. Chikathāwui, nana, zingkum hiyākha Vareshi ava avā sārākahaiwui, Varivarali ngasorākahaiwui, otram tharākahaiwui, yaron laa sālaga choirli ningtonglāk eina, yurli ningtonglāk eina, Varali ningtonglāk eina otram tharākahaiwui, deacon sāda otram tharākahaiwui, chikathāwui khararchan chi khanuithotbingli, naongarābingli hāngkachithei, mirin eina ringkachithei kaji hi, nathumna mathāmeikapta, sakmeikapta sākapaiya ot mangālāka. Chi nathumwui khayāna. Chi nathumna samphang khangayina, nathumna sākhangayina, kaji chi hāngngai, chang. Shepshi tuili, gerontocracy da, gerontocracy kaji hi, a society ruled or governed by elders kajina wo. Tangkhul ithumbing hi, ithumwui society hi gerontocracy da hoya, khararnaobingna mung chi. Chang, khanuithotbingna kayākha themthangmeilala, hey, da khararnao akhana, hey, yarko da hāngakha, khipākha mangkaishi chi. Shangwui chān ngazeklala, church chān ngazeklala, khawui chān ngazeklala, khararnao akhana ningkalaga, irangarābing, inaongarābing da hāngakha, hey, khararnaobing hāngda lei kho da, khayāshi kaji. Aruila, Tangkhul ithum malungli chithāwui mathālāk kahai ngashan leifui wo. Ei, khararnaobingna hāng lei kho. Tu khararnaobingna sā kaji hi, ithumli chi leifui da. Shepshili chi khangavā maningmana. Yang, khangavā maningmana, ithumliva khararnaona jiakha chi, khayāshilāk eina leifuiya. Chieina ina hāngngai leipa, chikathāwui ngashan chi leifāhaoda, khararnaobingna khi hāngkhala kaji, saklāk eina khuifāhaoda, khararnaobingna khamashunga tui hāngmiakha, advice miakha, hāngmachinmiakha, tamchitheimiakha, ithumwui khanuithotbingli, khamashung apongli, sākā apongli, aruila kachungkha chinpaifui kaji chi, ithum khararnaobingli chi hāngkhangaina, appeal sākhangaina, chang, appeal sākhangaina. Mai, okkapai khipā maningchāngphala, okpaingaisera. Kha Varivara mazangla okkapai chi maringphāmana, ishingarābing, khararnaobing. Varivara mazangla okkapai chi maringphāmana, mangayammana. Varivara mazangla thangkhamei chi kaitekmana. Varivara mazangla kashāng chi, mirin kasāngkha naongarā mirin kachungkha semmikahai chi, Varivara mazangla kashāng chi, ramli mili chipat khavai ngasāthuihaomana. Chieina wisdom kaji hi, kuisam kachar kaji hi, Bible na Varivara zangakha, Varivarali ngacheeakha, chili tekhamatei leiya kaji chi, chili kahāngna. Chang, chili kahāngna. Naomeikapta arui ngathor rāzangda khaleiya khangathotbing, ithum saikora, ithum khipākha manganuisang leimana. Ithum katonga rarsang mamanda leiya. Ithum mirin hi phaninglaga mararsanglākki jidai, hithāchingki jidai, hithāching majimana. Ecclesiastes ithumna pāching kaji hāshok mili. Chang, hey, khanuithotbing, thangkha shailala, zālala, ya, mangamaluimana ve. Pilala pirāk haowa ve. Amik chi, chang. Aruihonva, of course, condition leihaoda specs masang iya, mashangnamana. Kha maningakha ithum kachungkhana amik chi katonga theisera. Machu katonga theisera. Kha naoda matheirarlui kaji, naongarālila azak matheirarlui kaji, amik chi muiyana sākhangmaida mamāchā kahai atam. Chang, ngatarteina manganingrar chi, kashan tekhaida pamthuikahai atam, kachui, kakā, katāli, khuksao nganukhaida, kathirhaida, mazatrarluiki kaji atam. Chang, aha, achiva aha katonga peida, ishi kathibobing, aha katonga peida, singju shaingai kashai, mimi shaingai kashai, sāru shaingai kashai da, peida, dan dan. Khanimang ka, akhamang ka da, ya. Mathālāk eina mamin kha mashairarmana wo kaji, chang, athao maning kha mashaipaimana wo kaji. Chikathā atam, khanā mati phangā chukshida hāngala, mashālui kaji atam. Chikathā ithumwui mirinla rāsāra, rāsāra kho. Aja iwui shimli nawui shimli leida khalei, ayi, awo, athumna ringda khalei mirin chi ili horzakda rāra kho. Chieina Bible na kahāng, chikathā atam chi marāranglakha, ya, mirin hi ve, aremana ve, khikha makannamana ve, da kahāng atam chi, kala, ya, pingpang leilaga khikha masāisāmana chang, Varivarawui vang, church wui vang, khikha masāisāmana chang kaji, chithā ningai khamā atam chi marāranglakha, Varivarali nali ili kasā Akhava Varivarali phākhuilu kaji chi, ithum youth bing saikoralila chi encourage sāngaiya, motivate sāngaiya. Bangalore li pamda, city li pamda, okathui khangayam poida leida leiya. Chang, poida leida leiya. Sākapai kachungkha lei, sākhangai kachungkha leida leiya. Kha mamalailu kaja, na iwui yang pangshap awor thangmet thāshon machimra. Nganir kahai atam rāsāra. Tamang kahai atam rāsāra kho. Nala ili thā atam rāsāra kho. Chang, kathā ya, kathi hon kapam maida, kachiwui atam rāsāra kho. Atam chitharan, nawui mirin chi Varivarali ngasolaga, maringrāhai sākha, zingkum 60 okthuirālapai, 70 okthuirālapai, nawui mirin chi na ningai malaga, iwui mirin chi ningai malaga, ngachangsangki kajida. Chieina aja ithum khararnaowui zimiksho, Old Age Day or Senior Citizen Day kaji hi, Sunday kaji hi khameng ngasoda, khararnaobingli khayākashi khameng ngasoda, athum mirin ithum ngashan khayang ngasoda, iwui mirinla chi khanukli shurda lei kho kaji hi, chi mamalaisa. Ithum saikorali Varena somiranu.